Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi Dimans le 9 Out 2026. E pour konmanse, annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot 32 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz, sa i dan Vilaz Pozitivite e dan Vilaz Albizia. Lazans Lantrepriz in zwenn avek en group zenn antreprener pour sansibiliz zot lo lafason pour kalifye pour finansman pour devlop zot. Lekol Primer Baie Ste Anne i azout en Family Fun Day lo son kalandriye aktivite pour termin sa dezyenm trimes. Nou vwar bann detay sa bilten. Sa Vandredi le 7 Out i en zour ki'n anmenn lazwa pour plizyer fanmir. Dabor, in annan wit fanmir Pointe Larue ki'n ganny lakle pour zot nouvo lakaz dan dezyenm faz proze Pozitivite dan leo Pointe Larue. Sa proze in kout plis ki 14 milyon roupi ki'n finanse par gouvernman, ladan 6.7 milyon roupi pour lakaz tousel. Sa blok wit lakaz ti ouver ofisyelman par Vis Prezidan Sebastien Pillay, dan prezans Prezidan Patrick Herminie, plizyer minis, MNA ek administrater distrik e bann zabitan parmi lezot envite. Sa blok wit lapartman trwa lasanm dan kad dezyenm faz proze Pozitivite i sitiye par lao Vilaz Anse François dan leo Pointe Larue. En flat ki avek son trwa letaz i ofer en vi siperb lo serten rezyon lakot Les Mahé ek bann zil pros, e sirtou runway Airport Enternasyonal. Bann fanmir ki'n ganny lakle zot nouvo lakaz i bann zabitan Pointe Larue menm, enkli serten ki ti dan pli pti lakaz, ki'n aprezan bouz dan sa ki pli gran. Premye faz sa proze, en lot blok wit lakaz, ti konplete e inogire an Septanm lannen pase. Ler i ti pe inogir sa dezyenm faz, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti dir ki zalantour Vilaz Pozitivite i annan bokou potansyel pour devlopman lezot proze lakaz e later land bank. Sa view i en million dollar view, sa landrwa kot i ete. E sa bann dimoun ki pe ganny sa bann lakaz e ki byento pou vin propriyeter sa bann lakaz atraver zot bann housing purchase agreement, pou osi own en propriyete ki annan bokou valer. Depi avan eleksyon lannen pase, gouvernman, avan ki'n sorti, ti'n fini allocate wit fanmir sa bann lakaz, menm si proze pa ti ankor konplete. Gouvernman Dokter Patrick Herminie in onor langazman ki'n ganny fer ek sa wit fanmir. Sa i demontre lapros ki Dokter Herminie i pran an relasyon avek asire ki tou Seselwa ki pe viz ver annan en lakaz abordab, depandan lo zot kondisyon sosyal, zot kapab ganny akse avek en lozman ki desan e permet zot viv en lavi an dinyite. Amelyorasyon lo sa bann unit pou bezwen ganny fer ofiramezir ki bann zabitan i antre ladan, me mon lekip ki'n vizite dan Sanmdi, mwan menm mon'n pase, nou'n demann plizyer lokater faz 1 sa proze kot zot annan zot bann konsern pour met li devan e pou menm parey avek sa enn proze ki la. Vis Prezidan Pillay in osi dir ki gouvernman pa pou fer okenn dimoun pey kou lenfrastriktir. Tandis ki peyman zot unit, gouvernman pou met en sibvansyon ase konsiderab. Prezidan in donn nou langazman ki i le ki nou travay lo en prosesis sibvansyon ki ava permet bann dimoun ki pe antre dan zot lakaz arive vin owner, pran ownership zot lakaz pli vit, dan en dele letan pli kourt, e dan en fason ki ava permet zot pour kontinyen zwir en lavi desan e en lavi ki ava permet zot osi vwar potansyel e loportinite ki annan pour zot fanmir demen. Nou reste committed avek distrik Pointe Larue, zabitan Pointe Larue pour delivre lo bann proze lakaz ki nou'n etabli. La anba kot Lema Airtel, apepre 60 met ek nou, gouvernman pe al konmans en proze mid-range condo 28 unit avan lafen sa lannen pour bann zenn profesyonnel Pointe Larue avek Anse aux Pins. Nou pe osi konmans diskisyon lo en lot proze 30 unit mid-range condo par lao Anonym View Estate obor Ex Albert, lo lot kote sa montanny. Nou pe anvizaze konmans sa proze dan premye lanmwatye lannen prosenn. Nou pe osi kontinyen avek nou proze redevlopman Nageon Estate, e lo lot kote, nou pe zwenn avek bann fanmir pour vwar fason pour refer zot lakaz. Sa lannen, nou pe enplimant set lakaz e nou pe diskit larestan ki reste ansanm avek lotorite distrik. Nou'n finalman pran desizyon desisiv lo serten proze ki ti pe ale vini. Sa proze i apel Vilaz Pozitivite. Akoz nou anvi ki bann fanmir i devlop en lapros pozitiv anver vin propriyeter zot lakaz, reste dan bon vwazinaz e respekte bann konvansyon e regilasyon ki PMC ava met an plas. Mon swete ki sa i ava vin en kominote for dan Pointe Larue e akote lezot kominote, bann dimoun ki'n ganny later, ki pe konstri zot lakaz akote nou, zot a kapab form en nouvo fason, en nouvo vizyon, en nouvo fason viv dan nou pei. MNA Conrad Gabriel ti annan mo lankourazman pour son bann zabitan. Sa vilaz i reprezant lespwar, stabilite ek en nouvo konmansman Mon anvi ankouraz bann ki pou viv isi pou pran swen avek sa vilaz. Fer li vin en vilaz ranpli avek respe, lanmour ek lazwa. Petra Laporte i parmi sa bann zabitan tre sanse. We are truly thankful for this new beginning. May our houses be filled with love, peace, laughter, and God's blessing. Pret laparwas Sen Zan Bosko, Per Patrick, ti osi la pour beni sa proze. Tandis ki Prezidan Herminie, Vis Prezidan Pillay e MNA Gabriel ti koup riban pour inogir sa proze. Lakaz Joanne Joubert i parmi bann ki nou lekip ti vizite. Mon kontan. Apre 15 an mon'n viv dan en lakaz de lasanm ek sa bare steel. La prezan mon'n ganny sa enn la ki'n fer mon ganny sa sans. Apre de trwa let laplikasyon, la mon a viv la avek msye, avek trwa zanfan ki pe viv ek mwan la, mon annan en fiy, i pa pe reste ek mwan. Sa proze ti demare an Out 2023 e konplete an Zilyet sa lannen. Kontrakter ti Onivo Construction. Sa proze i osi konekte avek stasyon tretman desarz PUC. E swivan sa enn seremoni, Prezidan Patrick Herminie ti ofisyelman inogir vilaz Albizia Anse Louis dan distrik Anse Boileau. Sa proze 24 lakaz pour 24 fanmir i tonm dan kad proze 24/24 ki ti inisye par ansyen Prezidan Danny Faure. I ti demare konman proze Exelia dan premye kar 2024 e terminen an Zen sa lannen. In kout plis ki 40 milyon roupi, 18.7 milyon roupi ladan zis pour konstriksyon bann flat. Kontrakter ti lakonpannyen Fury, Pro Fury Construction. Sa seremoni ti asiste par Vis Prezidan Sebastien Pillay, plizyer minis, MNA ek administrater distrik, osi byen ki bann zabitan parmi lezot envite. Vilaz Albizia ki Anse Louis dan distrik Anse Boileau, li bokou pli gran. Sa proze i konpri trwa blok trwa letaz avek wit lapartman sakenn. Tou bann lakaz i osi annan trwa lasanm e lamazorite bann zabitan i bann zabitan Anse Boileau, Anse Louis menm, enkli serten ki'n sorti dan pli pti lakaz pour vin dan sa ki pli gran. Me pour lamazorite, sa i zot premye lakaz, enkli serten dimoun ki'n esper byen, byen lontan pour zot rev realize. Sete Prezidan Patrick Herminie e MNA Jean Toussaint ki ti devwal plak pour inogir sa proze. Prezidan in ankouraz bann zabitan vilaz Albizia pour apresye zot lakour, pran swen avek zot kominote, siport zot vwazen e ede fer sa vilaz vin en kominote ki fonde lo respe, linite e sipor mityel. In dir i en plezir pour selebre sa lokazyon avek sa bann fanmir ki pe temwanny en nouvo sapit dan zot parkour. En lakaz, i pa zis kat miray ek en twa, i en keksoz bokou pli gran. I en lakour kot zanfan i ganny elve avek lanmour e valer, kot laspirasyon i ganny transformen an lakonplisman e kot fanmir i trouv sa sekirite e stabilite pour batir en meyer lavenir. Se dan sa kat kwen miray ki lespwar i ganny renouvle, loportinite i ganny kree e bann zenerasyon i ganny enspire pour rev pli gran ki bann ki'n vin la avan zot. Ozordi, nou pa pe zis donn lakaz, me nou pe ouver laport pour nouvo konmansman. Sak lakour i reprezant sekirite pour en fanmir, loportinite pour en zanfan, dinyite pour paran e lespwar pour bann zenerasyon ki pe vini. Se dan en lakour ki bann valer i ganny pase, lanbisyon i ganny nouri, e fondasyon bann fanmir pli for e bann kominote pli for i ganny batir. Prezidan in osi dir ki reste lentansyon gouvernman pour konstri 2000 lakaz par 2030. Ler nou envestir dan lakaz, nou envestir dan dimoun. E ler nou envestir dan dimoun, nou envestir dan lavenir nou nasyon. Se pour sa rezon ki nou kontinyen envestir dan bann nouvo devlopman lakaz atraver nou pei. Nou pe planifye pour lavenir, agrandi loportinite e travay pour ogmant prodiksyon lakaz abordab pour plis fanmir i kapab benefisye. Sa langazman ti demontre zis de semenn pase avek sinyatir en lagreman istorik ant mon gouvernman e gouvernman Lenn pour pour konstri plis ki 1000 unit lozman abordab. Pli gran devlopman lozman en sel faz ki'n deza annan dan listwar Sesel. Sa proze transformativ, ansanm avek bann devlopman ki'n deza an mars atraver nou bann zil, i reflekte nou determinasyon sanses pour adres bezwen lozman pei e donn loportinite plis fanmir Seselwa pour realiz rev annan zot prop lakaz. MNA Jean Toussaint in dir ki sa non Vilaz Albizia pour sa landrwa ki ti ranpli avek sa plant, in ganny swazir parmi plizyer lezot propozisyon ki ti osi enkli dan sa tol. Donk, mon pe demann tou vwazen, tou bann dimoun, tou zabitan isi, nou fer sa landrwa vin en vre vilaz, en vre kominote kot tou i a deroul dan lord, dan lape, avek respe pour sakenn de nou. Doris Leon i propriyeter enn sa bann nouvo lapartman. Ki nou tou nou bann fanmir dan sa zoli pti vilaz, nou santi nou an sekirite e nou kree en lanvironnman prop e meyer demen pour nou bann zanfan. Felisitasyon tou mon bann koleg, en rev in vin realite. Pret laparwas, Per Pierre, ti osi la pour beni sa vilaz ek son bann zabitan e tou sa ki ti prezan. Prezidan e son delegasyon ti osi al vizit enn sa bann lakaz. Thérèse Pillay i en lot madanm ki'n atann bokou letan pour ganny son lakaz. Mon'n kontribye, mon'n monte desann dan biro, mon'n ale kot sa bann dimoun, mon'n sey demann zot menm, zot in dir mwan pasyante, Madanm Pillay. Byen kontan. Sa pti landrwa Albizia Estate. Vilaz Albizia i osi annan son prop stasyon tretman desarz ek en court, parmi lezot fasilite pour rann lavi son bann zabitan konfortab. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in fer son dezyenm konvansyon pour sa lannen. Sa in fer kot Sant Konferans Enternasyonal apremidi anba tenm LDS, Lespwar Pep Seselwa. Prezan ti dirizan parti Wavel Ramkalawan ek son madanm, sekreter zeneral parti, manm egzekitif e osi bann aktivis e siporter. Dan son ladres, Msye Ramkalawan in adres plizyer pwen, parey lademokrasi, laliberte lekspresyon, lekonomi, parmi lezot. In osi demann bann aktivis e siporter pour angaz zot e travay pour LDS kapab ganny eleksyon an 2030, oubyen menm si i enn ki ganny fer pli boner. LDS, Lespwar Pep Seselwa. Avek plis zenn Seselwa ki pe montre lentere dan lantreprenarya, Lazans Lantrepriz ESA pe ankouraz zot pour pran sa prosen pa pour konmans zot biznes. Se atraver en latelye ki ESA in organize ki bann zenn pe antreprann ki mannyer pour ganny akse avek sipor ki disponib atraver Seed Capital Grant Scheme, en progranm finansman pour bann pti biznes anba Minister Lendistri ek Lantreprenarya. Normalman, sak endividi ki kalifye i ganny en sonm 200 000 roupi e sa lannen ESA in annan en fon apepre 7 milyon roupi ki disponib. Bann partisipan pe ganny entrodwir avek bann kriter kalifikasyon pour finansman anba sa skim, bann sekter biznes ki priyorite, prosesis laplikasyon ek evalyasyon, osi byen ki bann fot komen ki zot bezwen evite. Vi ki nou polisi i fek ganny revwar sa lannen, i annan en nouvo konponan ladan, kot nou pe donn 20% sa total amount ki nou pe donn bann pti biznes, bann zenn aze ant 18 an e 25 an. Normally, ler nou ganny bann laplikasyon, nou pe war ki i mank en pe partisipasyon bann zenn, so nou'n met sa larzan la de kote pour zot, prenan kont ki byensir zot bezwen meet tou bann lezot kriter ki nou servi dan Seed Capital Grant. E normalman, lo kote kriter, en bon pe nou bann proze ki nou finanse, i get sa laspe valer azoute e diversifikasyon as well as linovasyon. So, letan nou pe fer sa bann progranm koumsa, nou pe esey ankouraz bann nouvo aktivite e sa diversifikasyon ki gouvernman i le war. Normally, i annan tourizm, diversifikasyon aktivite touris, i annan lapes, i annan blue economy, ICT, ledikasyon. E ki enteresan avek sa skim ki la, i nou pa pou demann zot pour ranbours nou. OK, so i en lenvestisman ki gouvernman in fer dan zot biznes. Sa ki nou anvi war, i ki zot biznes i devlope e i arive achieve bann lobzektif ki zot ti'n mete dan zot bann proposal ler zot ganny sa finansman. Apre son dernyen lanons konman Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando ti adres plizyer lezot size dan en interview. Parmi in sa size konportman bann avoka devan son lakour e osi si neseser ki Sesel i preskri a en lakour enternasyonal. There was an amendment that I brought in beginning of last year, I believe, whereby if you bring in a case fictitious and the bench that hears the case, because all appeals are heard by a bench of three judges, they realized that absolutely there was no chance for them, then even the lawyer will have to pay costs in a matter like that. That's the only way we can stop it. Because as you very correctly stated, there have been, I mean, Court of Appeal is the final court. You can't keep on coming. And there have been a tendency in the recent past, there have been about two or three cases where after a decision has been made, then they run to the Constitutional Court to challenge the decision of the Court of Appeal, which is the final court, right? And the Constitutional Court cannot overrule a decision of the Court of Appeal. So then they come back to us. And then, now, in fact, there is a case that is coming up. You see, the first bench of the Court of Appeal judges, they dismissed the appeal, right? Then it was challenged. They asked for a review of the judgment of the Court of Appeal. And a review of a judgment of the Court of Appeal, which is the final court, should be in exceptional circumstances, where there has been a grave procedural irregularity. Not for, I mean, sometimes judgments may be wrong, but at the end of the day, there must be finality also. Why have a Court of Appeal? And if, you see, otherwise they'll keep on going on. It has to stop somewhere. So, as I was saying, there is a particular case, I don't want to mention names, where you see the Court of Appeal determined the case, they came back to the court, again another bench decided that the earlier decision was right. Now again they have come. Along with these have come the call for the need for Seychelles to be. Nou repran nou bilten. Pour termin sa dezyenm trimes, lekol primer Baie Ste Anne in organiz en lazournen detann pour bann zanfan avek zot fanmir. Sa i anba gidans komite ki organiz bann aktivite an kolaborasyon avek bann paran e zanfan zot menm. Pour premye fwa, lekol primer Baie Ste Anne Praslin in organiz en aktivite kot in ankouraz tou lafanmir pour vin ansanm, e pour sa zot in anmenn bann keksoz nouvo. Pour sa fun day kot sa lekol menm, in annan aktivite konman domino, bouncy castle, hoopla e bann spor osi. In annan diferan stall e lanmizik toudilon sa lazournen. Me latansyon bokou zanfan in dan en menm landrwa. Sa in en laklas ki'n ganny transformen dan en lasal bote zanfan ki ti pe ganny sans fer tretman bote parey koup seve, tres seve e penn zot zong. Seve ti pe trese pour bann fiy e garson ti pe koupe dan fason ki zot oule la ki vakans. Mon fer mon outline parey labitid. Ler zour lekol i vini, mon ava tire e mon ava aranz li byen. Leila Brioche ki dan P2, i dir ki li osi i byen kontan ki'n ganny sans penn son zong. Akoz kot lekol i annan aktivite, prezan nou dan vakans. Zot penn ou zong zoli, larantre nou pou kit sa zong koumsa sa? Non, nou pou tire. Lafanmir Rose ti'n deside zwenn ansanm pour asiste lekol pour fer sa zour vin en sikse. Mon krwar nou a fer li kanmenm, pa fer li tou le term, me kanmenm anyel, nou kapab fer li. Mon krwar i vreman enteresan, akoz mon war partisipasyon paran i zwenn avek marmay, avek bann teachers isi ansanm. Mon krwar i en bon ide deryer tousala. A dir zot mersi, ou'n byen pase? Wi, mon'n byen pase. Miss Lelianta, ki depite direktris pour sipor zanfan e osi sekreter sa komite lorganizasyon aktivite kot sa lekol, i dir ki zot byen satisfe ki mannyer lazournen in pase. Bann paran in byen reponn lapel e partisipe. Nou komite events, nou dir be ok, sa lannen nou fer en diferans, annou anmenn bann fanmir kot lekol, akoz nou konnen i annan souvandfwa, kekfwa, konnen mannyer paran zot travay, pa toultan ki annan zanfan ki ganny sans pas sa letan avek zot fanmir. Prezan sanmenm sa ki nou sezi sa lokazyon, nou dir annou seye, nou a gete mannyer i ale, e prezan tou bann sa ki'n vin vann, bann diferan stall, bann aktivite ki nou annan, nou get nou bann paran menm, nou bann fanmir pour vin ed nou. Kot prezan la, nou pe pas en bon lazournen ansanm. Avek sikse sa enn aktivite, sa lekol i annan plan fer lezot a lavenir. Nou pou vwar nouvel spor aprezan. Se Foresters ki sanpyon Lakoup Prezidan pour sezon 2026-2027. Zot fer viktwar 3 lo 0 lo Pointe Larue Bazar Brothers dan match ki'n zwe Stad Linite yer. Foresters, nou ava rapel, ki'n fini sanpyon Absa Premier League sezon pase, ti'n vin pour defann zot tit, vedir gard trofe Lakoup Prezidan. Tandis ki Bazar, ki'n ranport Lakoup Federasyon, li, ti pe vin rod zot premye tit pour louvertir sezon. Foresters Anver ti'n antre dan sa tournwa latet anler. Sezon pase deza, zot ti termin avek de tit. Apard ki trofe Absa Premier League, se zot ki ti ranport trofe Lakoup Prezidan pour ouver sezon lannen pase. Donk deza, si ou le, presyon en tit pour defann, ouswa petet annan sa konfidans pour demontre zot leksperyans dan zwe premye match sezon. Pointe Larue Bazar Brothers, de lot kote, i zot premye partisipasyon dan match louvertir sezon, ki fer i en santiman nouvo, petet ranpli ek leksitasyon ek bann santiman melanze, me fodre dir ki se zot ki ti domin tournwa Lakoup Federasyon sezon pase, rezon akoz zot anfas sanpyon lig Foresters dan sa lalit pour rakle Lakoup Prezidan. Dan lespas 1 minit, sa lekip Anver ti prodwi son premye latak, ler Albert i lager boul dan kare e trouv José, me li i met son lese lwen ek target. Apre ti tour Bazar ki ti sey konstri lo gran boul zwe par Fabien, me pa'n abouti dan nanryen. Pli gro leksitasyon ti dan 9yenm minit zwe, lo corner byen leve par Ryan Henriette, ki ti zis bon pour labros met en header ki bat goalkeeper Alvin Michel dan gol pour fer skor li 1 lo 0. Annefe, depi match komanse, Henriette ti pe konbin tre byen avek Brandon Labrosse. Legzanp isi, zis apre sa gol, kot Forest ti'n kapab agrandi lavans, ler Henriette, koni konman Batman, i entersepte e ankor trouv Brandon ki fons dan kare e persiste avan cross pour Imra ki rate pour fer konte. Ryan Cupidon i selman kapab degaz boul ziska visinite Albert ki mont lo la, me ganny bloke par Fabien avan ki José i bis boul dan graden. Sirman ti sa lekip baze Mont Fleuri ki ti pli ofansiv, se zot ki'n tous boul en pti pe plis e kree plis latak dan sa premye lanmwatye. Moman Bazar ti rar, zot ti seye konstri latak, me zot pa ti zanmen arive enkyet Kitson Cecil dan gol Forest. Enn bann moman pli pros ek gol ti lo sa corner, ler Thierry i met son lese par lao bar. Sa lekip Pointe Larue ti eseye pouse pour rod sa gol egalizasyon, ankor lo en corner, pli pros pour zot fer konte ti dan 35yenm minit, ki ou a krwar goalkeeper Cecil ti'n tir corner Neil Confiance ki al pour file apre laliny gol. Me non, zis malsans pour Bazar, skor i donk reste 1 lo 0, rezilta ki le de lekip ti al avek dan vestyer. Dezyenm lanmwatye, Bazar ti antre ek en lelan. I paret ki lantrener Philippe Zialor in koz en pe for avek zot, akoz se plito zot ki ti pe tous boul en pe plis. Sirman, pour de gol, bann corner ki zot ti gannyen, zot pa ti kapab fer nanryen avek, swa ti mank presizyon, ouswa plasman bann zwer dan kare, sirtou avek bann zwer Forest ki ti annan lavantaz grander. Zot bann koufran osi pa ti kadre, i ti souvandfwa fini dan baraz, e apre finisyon pa ti bon, menm si zot ti esey resikle e rekonstri. Me Foresters, li, i ti sezi loportinite ki ti gannyen, José i tay pour en boul lo kote gos laplenn, i ti demann led e trouv Albert, ki li apre i zwe pour Imra, ki reste for lo lipye e kapab pase devan Patricio. Imra i fonse pour gol, reste solid dan lazanm, akoz ni menm Francourt pa ti kapab aret li, e plas byen son boul ki'n fors Solo met boul dan son prop gol dan pe sey tir danze. Ti preski dir fait accompli pour Foresters avek en skor 2 lo 0, akoz sa ti touy tou lespwar Bazar pour kapab sirmont skor. Deza zot finishing pa ti pe ed zot, ousinon met presyon lo gardyen Forest. Koufran Neil i direk dan legan Cecil, i fer sir son lekip i reste byen dan sa rankont. Se lo sa boul ki Brandon Labrosse ti konplet son brace. Lo gran boul sorti kot José, ki kapab kontrole e remet dan zwe. La ti en konbinezon Colin Bibi, Henriette e Labrosse, ti annan bon kominikasyon lo lapar Bibi. Sa trwa zwer i kapab kree lespas pour zot fer zwe. Colin i zwe pour Ryan e Brandon ti tay lo boul lo bon moman pour kapab anpes Alvin Michel rekiper boul avan i fer tranble lasenn. Ti lafet dan kan Foresters, osi byen ki parmi zot siporter ki'n reste an dife depi konmansman sa match. Pour Bazar, on dire zot zepol ti'n tonbe, me toudmenm, ver lafen zot ti lager pour en gol konsolasyon ki pa'n vin ditou. Tandis ki Foresters zot, i annan zwer ki ti'n ase avek lakantite gol ki zot ti'n score. Par kont, lezot ti ankor annan sa laswaf pour plis, akoz zot ti ankor pe pouse ver gol zot oponan. E trwazyenm Lakoup Prezidan ki Foresters i ranporte. Sa lannen zot defann zot tit, vedir zot ti sanpyon lannen pase, zot premye ti pour louvertir sezon 2023-2024. An total, Foresters in rakle 10 lakoup dan tou konpetisyon depi ki zot pe zwe foutbol parmi bann elit. Jean Tigana, kaptenn lekip ki ti resevwar lakoup avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, zot ti osi resevwar meday. Lantrener Harold Hoareau i dekrir sa viktwar konman enportan, i demontre zot dominasyon dan foutbol Sesel. I mean en kantite akoz nou sanz trend foutbol Sesel. Ozordi nou sa tim, Foresters, sa tim pli gro Sesel, sa tim ki'n fer plis sikse. E i vreman enportan akoz nou la pour nou gard nou tit ankor en sezon. OK, zot met trwa gol, ou ti pe ekspekte en rezilta parey? Wi, definitivman, me selman nou pa ankor war full potansyel Foresters, akoz nou annan en pe nouvo zwer, ordinerman i pran en pe letan pour adapte. Me selman ozordi nou game taktik se ganny nou rezilta, met bann keksoz ansanm ofansiv e fer sir nou annan en bon baz defansiv pour nou ganny nou game e nou kontinyen travay dan training kot nou war sak match nou zwe, nou fer monte nou nivo performans. Me kwa vreman ki pa'n marse pour Bazaar Brothers? Pa neseserman i keksoz pa'n marse, i zis ki Forest in ganny son sans, in servi lo zot kote, konpare avek nou ki nou ti annan bann sans kot nou ti kapab fer en pti pe pli meyer, me malerezman i pa'n vin sa keksoz ki nou ti anvi, me par kont nou kontant nou avek rezilta, menm si nou ti anvi ranport sa lakoup, wi, pour konmans lo en bon not. Me par kont sa osi en preparasyon pour nou, akoz nou annan en pli gro konpetisyon ki nou pe ale, Confederation Cup, ki en premye partisipasyon pour nou, lekip Bazaar Brothers. E felisitasyon pour Forest, zot in ranporte, nou a rezwenn pour lig. Petet en malsans pour Pointe Larue Bazaar Brothers, me pour Foresters, defann zot lakoup ti enportan e gard zot moral anler pour konmansman sezon, avek lespwar kontinyen domine foutbol Sesel par ranport tou konpetisyon ki federasyon i organize. Dan atletik, bann zenn atlet yer in ganny sans pour montre zot lavites, lafors ek abilite atraver konpetisyon ki Lakademi Shooting Star in organize, ki ti anmenn ansanm kat klib pour en lazournen konpetisyon. Sa levennman ki dan son katriyenm edisyon in target bann zenn ant 6 a 13 an, e sete Lakademi Shooting Star menm ki ti sorti meyer an zeneral. Bann fitir zenerasyon atletik Sesel ti desann an gran nonm yer Stad Linite pour bataye dan en seri levennman lo track ek lo laplenn. Katriyenm edisyon konpetisyon organize par Lakademi Shooting Star ti atir partisipasyon kat klib, sa i Pointe Larue Sports Club, Lakademi Port Glaud, Anse Aux Pins Primer ek Lakademi Shooting Star zot menm. Pour sa bann zenn atlet, sa konpetisyon ti plis ki en sans pour ranport meday, i ti en loportinite pour zot ganny bann leksperyans valab, teste zot lekor kont bann lezot zenn atlet, e pli enportan, apresye sa sport. Lo progranm ti plizyer levennman lo laplenn ek track, konmansan avek 60 met hurdles, kot zot ti teste zot lavites, koordinasyon ek abilite pour sot bann baryer avek efikasite. Standing long jump ti apre demontre zot lafors ek teknik. Dan sot an longer, sa bann zenn konpetiter ti konbin lavites ek teknik pour prodwi zot meyer zistans. Lo track ti annan bokou leksitasyon, avek bann atlet ki ti bataye dan 60 ek 100 met, avan tay zistans pli long, 200 met. Sak lakours ti anmenn son prop leksitasyon. Pour serten ti en zafer fini premye, me pour lezot, pour senpleman pas laliny finisyon e amelyor zot performans, ti deza en viktwar. Ti gou. Apre, mon ti a voudre sorti dezyenm. Akoz mon fer mon manman kontan, ek mon granmanman, ek mon papa. Mon ti krwar mon pe al sorti dernyen. Ler mon ariv la kot laliny finisyon, mon ti krwar mon dernyen. Aler la mon premye. Prezan mon ti en pti git per ler mon ti laba deryer. Mon ti eksite tou. Ti fasil, be selman ki mannyer mon fer, mon kontan e ti byen gou ki mannyer mon fer e mon bat bann lezot lekol. Mon pa ti vwar si mon ti kapab bate e malerezman mon seye pour mon fer. Ti vreman tricky, selman next time ler mon ganny mon konpetisyon, mon konnen mon pou sorti premye e mon pou train pli for, mon kapab bat zot. Konpetisyon i byen, i vreman gou, selman next time mon konnen kapab fer li. Mon fek fer 100 met, So mon'n tay tou mon lenerzi pour mon fatige, so bon, selman mon fer 200 met, bon, pour mon body test ek mon laz. So, yeah. Bann lakours relay ti en lot moman eksitan sa konpetisyon, avek bann atlet ki ti bezwen travay ansanm konman en lekip. Bann relay ti 4 par 60 met, 5 par 80 met e 4 par 100 met. Avek presyon ki ti pe monte, sa bann zenn ti demontre lavites, konsantrasyon ek bon teknik esanz baton, avek sak segonn ki ti konte dan klasman final zot lekip. Fodre note ki sa konpetisyon i rezerve pour bann klib anrezistre avek Federasyon Atletik. An se moman, i annan sis klib ki anrezistre avek sa federasyon, me toudmenm selman kat ki ti partisip dan konpetisyon yer. Menm si pa zot tou ki ti prezan, bann ki ti la ti fer sir ki ti napa en mankman lantouzyasm ek sa lespri konpetitiv Stad Linite. Apre ki tou bann levennman ti'n konplete e pwen kalkile, se te klib organizater Shooting Star ki ti sorti meyer. Zot fini premye avek 391 pwen. Pointe Larue Sports Club ti asir dezyenm pozisyon avek 266 pwen, tandis ki Port Glaud Academy ti trwazyenm avek 213 pwen e Anse aux Pins Primaire katriyenm avek 196 pwen. Pour Lakademi Shooting Star, sa viktwar i osi azout avek en lot sapit avek en konpetisyon ki sa lakademi ti organize pour premye fwa an 2022. Sa konpetisyon yer ti katriyenm ki zot organize. Kontinyelman organiz sa levennman i souliny lenportans donn bann zenn atlet bann loportinite regilye pour compete. Vi ki zot pa ganny sans partisip dan sanpyona lekol, i annan en pe ki ni dan pour federasyon, be nou Shooting Star, nou'n pran sa loner pour nou organiz sa konpetisyon pour zot. Vi ki nou war pour dir atletik i vreman liminen, manrmay ki ariv dan bann serten letan ki nou war zot ale, be i sa i en lide ki nou, nou'n mont avek Shooting Star pour nou pran manrmay depi pti, pour anmenn zot ziska o nivo. E sa menm pti pe la, ou obzervasyon zeneral lo performans bann atlet ozordi? Well, pour an zeneral, vi ki nou, sa lannen nou'n fer sorti ki nou pa pou pran bann donn time, nou prefere donn bann premye, dezyenm, trwazyenm. Me selman mon war pour dir manrmay in debrouye, zot pe lager ek kanmarad, batay ek kanmarad pour zot kapab sorti premye. Ant 6 a 13 an, bokou sa bann zenn zot an komansman zot parkour atletik, me bann konpetisyon parey sa enn i kapab ed zot devlop konfidans, disiplin ek en pli bon konprenezon diferan disiplin dan atletik. I osi donn bann lantrener loportinite pour idantifye bann zenn talan prometan e swiv devlopman zot atlet dan en lanvironnman konpetitiv. Menm si i selman annan en venker, me vre sikse se te vwar bann zenn atlet sorti dan diferan klib vin ansanm, compete e apresye atletik. E sa konpetisyon atletik i anmenn nou a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.